Музыкалон фольклор уарзджытӕн ӕхсызгон хабар. Ирон адӕмон инструментты къордтӕн ӕмӕ оркестрӕн рацыд уацмысты нотӕты ӕмбырдгонд. Бакуыста йыл ӕрыгон курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг Сӕлбиты Лианӕ. Ӕрмӕг ӕмбырд кодта аст азы дӕргъы. Адӕмы хсӕнмӕ ӕмбырдгонд рахастой Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы. Концертон программӕйы архайджытӕ чиныгӕн аккаг аргъ скодтой. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ахӕм чиныг нӕ республикӕйы у фыццаг. Нотӕты ӕмбырдгонд уый уыдзӕнис тынг стыр фӕрӕз, тынг стыр ӕххуыс адӕмон коллективтӕн, оркестртӕ ӕмӕ ансамбльтӕ. Нырма ахӕм ӕмбырдгонд никуы уыдис Ирыстоны. Абонӕй абон цард федта нотӕты хуызы. Ис дзы адӕмон сфӕлдыстад, ханты цард, уӕд ӕндӕр цӕгъдтытӕ, кадджытӕ. Сӕ бон уыдзӕнис, цӕмӕй нотӕтӕм гӕсгӕ уыцы цӕгъдтытӕ хӕссой адӕмы размӕ. Цы зыдтон, уыдон лӕвар кодтон сывӕллӕттӕн дӕр, чи нӕм цыди, уыдонӕн дӕр, фӕлӕ ам кӕй базыдтон, цыдӕртӕ нӕ зыдтон мӕ сӕ ам базыдтон, мӕ сын зӕгъӕм бузныг.